Menurut orang cadiak pandai nan balubuak dalam DAK bapincuran janiah dek budi saya nyelandai jepi tua. Adapun didik laki-laki ko tabagi tiga zaman. Manolah zaman nan tigo, pertama zaman kudo pacu, kedua zaman jawi pembajak, ketiga zaman pucan tua. Pak berito kudo pacu. Awak gagah bulu bakilek, badan gampa kepala tagak, ikut tegerai menyalasai membalik gabang di kudo. Makannya rumput pilihan basabi di pagi hari sadang ngalake-lake ambun layu sahalai babuangkan. Daunnya pangarang pucuk, nan randah gatia-gatialan lama ado manis tabau itu makanan patang pagi. Dadak batin tiang alwih-alwih batampi ndak baratah sudah batampi baindang pulo alwih nanelok dipakasai. Minumnya dari yaya tumbuh di ulu mangko disawak janiah bagaikan naya mato ditampuang di pasugadang. Baru saja keluar kandang sikit bermain nate bawah digosok menurut rabah bulu tersonsang disipak kanyo. Pandanglah pulo palanonya. Kain biludu merah jambu basulam joba nangameh takanak rendo ampek sadi ambu-ambu babilang sudui. Pilin bepilin tali kakang sajalan banang 7 rupo harago nan tidak taharagoi harago timbang jenagari. Joki memapah ke galanggang diracak lalu dipacu. Manduo cendolarinyo salangkah pantang ketinggalan setapak aram kalintasan. Sorak jesurai jadi bungori wah latapua kuliniang. Barabui urang nak membali. Joko ditukai lok bana main buah hendak labaa. Salang sebanta jadi juga ketampang mambiak keturunan. Itulah masu menjadi anak muda Ustaz. Hati gadang pikiran kambang geliang bak geliang sri hareh lonjak serupo labuannya. Tansano bumi ado batam buat di jinjiangnya sapalah tangan. Tak ada kandak nantak dulu. Pantang pintunya tak balaku. Sebab maneh sayang bapak pun kasih mamak lah satu memanjaukan kari je baik yang petaga. Tindak pangana masu itu selain menggili-gili badan maradai kian kamari. Nan gadih makanan kijo narando ke masak gemai disapu di bulalangnya ditagah ke disolangnya awak kan santiang dan nyurang. Pemberitahuan agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini. Sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Assalamualaikum di awakato salam kaganti sirih pinang barat rokok dan seguluang. Pangarang gunung basobasi pembuka undiang kerang banyak rila jemaah pamanuai. Maka saya susunlah kasek nangko disusun lalu ditatiangkan terunjuk ke bakeh mamak sidang pandanga kasadonyo. Nan duduk saya daran tagak sapa matang dari juang lapeh ke pangka indak ringgo jebabateh sampai kami menghantarkan kato. Adapun kato nan kedirapakan. Komah lamak liek mamak pandangi. Balenong kita samusurang nan bak baliang siroda kinci ababega baulu jawe. Membawa pisah jucurito berisi nasib parasayan buah tangih di hari tua. Judulnya Rato Maenggi. Bukanlah sarok-sarok saja mak sarok ku ado silaronyo sapu kan taruh kailaman. Bukan maratok-ratok saja isu kok lai kagunonyo ambil katelong kapedoman. Limbak nandari pada itu. Taradok buah tangan kami nang terhimpun di tengah-tengah di lingkuang orang narape. Nyampang kok kurang lamak manis. Racik bawang nang tak alwih rono pucet dek kurang kunik tahamba talambiak mata. Maafkan kami tentang itu. Maklum lama. Lado dipaci kurang darek karambia jauh di pasisia bawang mahari pamanek kami nan tidak ada dayo. Maka tantang salah silik sumbang jogawa. Nyota lenggok adat sopan santun tuah pengulu kota kirai martabat tuangku kota linteh. Lapehkan kami dari sawa mak sangkut semangkut dalam batin salah nan tidak disengaja. Pada Allah tobatlah kami. Maka kini tarimalah juadah kami pakirim dari Balerong masa anda tuak perpatiah. Ikolah Rato Maenggi. Selamat mendengarkan mak. Kalau dino dimanuangkan diagak di kanang-kanang dicubo membilang surang.
Makoi duit ko serupo jarasian san. Lalu sakalo ari subuh tagamang kasinta ti dua tahampe tangan kalantai. Di kaca-kaca kalang ulu diresek-resek tapi kain kama painyo mimpi jatuh. Sabab balah deba itu. Raso kapatang jadi umbi sabantanang ko jadi daun kinilah nyato mangarisi menanti guguanyo lain. Tapi bana bak tutua buya apalah kato dek beliau. Sewaktu lahir disambut azan, setelah mati dilepas salat. Maka alangkah pendeknya antara azan dengan salat. Selama ikamat dibacakan sekianlah hanya kehidupan. Patuan salat. Hanya salamu kamait dibaca orang baralah bana kepanjang yang 9 kato dilewakan tindak aladiah dari itu. Salerong dek badan diriambo. Di maso-maso bak kini di musim semusim nangko sadiang tagak diambang patang-patang bajawek sanjuari. Awan di barat merah sago mentari mahatam turun hilang di salo-salo bukit. Cici rimbo basautan layam baransua pulang kandang bintang nan tampak hijau. Batingkah bunyi gua tabuah gari dari surau. Mako di bates siang jo malam ko di ujung supadan hayat. Tabayang tubuh dalam camin badarun darah ke jantung. Dicaliat-caliat dipandangi. Badan rangki rom malalasua uban memutiah labat tabua angok di tingkah-tingkah dua kurang pala awak pajamu. Jangi nentagang makin kan dua pemandangan barang suaka buah pitih habis taragak timbua kian meranggang pintu tubuh. Maka batanyolah aku padu diri batimbang dakwa laya batimpo sudi ke batin. Kok bala buah di ma ko taluak nyong rabah kamanu taguliang nyong mati sialah manapan. Siku taserak buah rato taserak tak urang kememilih tak cicia tercampak saja. Lai bana urang nan kanduang. Tapi tak ada barang di kanduang. Taga dek badan buruak tinto dalianan sakah untuk ngambo danga dek sultan baritonya. Tak kalau masuk da ulunya. Malam semalam di parampet, hari sehari di patigo, anak di pangku arek-arek, kemanakan di bimbiang di pusako, orang kampuang di tenggang juga. Itu ketuah bamakan. Sajak semulai dari talu anak dinang digadangkan ditimbang pagi jo patang rangit saikua bahalaukan. Jo dendang melalokkannya. Oh nak kanduang balahan diri yudek jariah palareda membuah hati limpur kurang. Gadang anak gadang lahintan ke pembimbiang ayah kok lamah ke pembangkit batang tarandam palawan nonjak dunia orang. Maka batarak lah mencari makan hujan jo paneh tak batumang masuk kampuang keluar dusun juru jala di rantau orang. Kadanga kayu babuah mengirok tabang masuk hutan menuju rimbo nan setumpak. 5 rumpun 5 mengakeh 5 daun 5 mencotok padi masak marau pulau. Hari patang galok pun tibo dikaja-kaja baliak pulang surui ke pinang nang sabatang menyilau sarang batinggakan. Baitu konom dari bapak. Sadang memangku-mangku anak disambia membimbiang kemanakan. Ko atok patuik di sisi lantai nalapuak dikajangi pasak nangguyah di petago. Nyampang pamatang kok nyotaban tali banda kok tahampang. Nan tinggi raso kemaimpok nan panjang mungkin kemelili parik depaga kok tarompak awak pagageh turun tangan. Pasuo welok jeburuak batimpo mujua jemalang. Nyotumbuah capuak dinalicin baju pang tentang naluruh patuik nambungkuak kadirawi nan ujuang makanan sisiak. Maku awak lah tagak di pintu pang kadang-kadang di pintu mati. Lompek selompek ambuat tibo sensiang kain nalah jelatang baitu martabat jadi nama. Tibo pulo bermasyarakat. Kok pusako kan yo saling kaum, tapi nagari saling adat kampuang nan saling kaum. Ya pun bajalan nindak samo capek balari indak samo kancang. Kailia sebondong ilia orang kaulu awak kaulu lai sair yang jangan banyak. Kok bayua samo maisi indak bana panuah kateh panuah ke bawah lai juo ketek kayu ketek dahannya. Dipikua sekiro kata bau dijinjiang sekadar kata pacik awak nan pantang ketinggalan. Itu dulu di sana. Dulu semasa tampuak sedang bagatah sangkit daun lai banyak putikun yang lai menggatah. Tapi kini bang, nan rimbun kinilah roget san. Nah rampak kinilah kulai. Dahan sakah rantiang meranggeh daun gugua urek kok rate. Jangankan buah bilang tangkai putiak nan indak adolai bungu kekambang ketiaro.
Hilang rono dek penyakit, hilang letuah dek musikin, mati ayam mati lah tungau tabuang gunung nan seisu. Kurang sagan memandang tape, awak dudua inyo menggendang jalan lurus dibelokkannya. Dek paham galagat tu karena, tapaso bajalan manapi-napi kok dudua menjauh-jauh, naik lalu ke rusak rumah kajanjang orang konope. Di pado suatu malam, badantang jam di dinding pukuah dua baleh tuagaknya. Suni nambukan nalang-alang hanyolan tibang dan padendang bisa lo cecak ateh param. Sayut-sayut anjang menyala sinan taraso bunuh diri. Takana bunyi pantun urang apulah bunyi pantunnya. Sawah laweh panjang bekelok dibajak jeban tiang putih jiluang tetagak tuo. Kasiah urang maso layelo. Sayang urang binang kabuliah lah tuo badan tercampak saja. Nak duo pantun sair yang tigo nan mungkin panjang ame. Ko indah ranggeh di Tanjuang cuma nak ampayan kain malayang malayok pulo tibu di tabiang batebaran. Ko indah ameh dan kandung. Dun sana jadi orang lain nan sayanglah jajok pulo kurang kulit yang menyisirkan. Namun semantang pun itu stan. Tarado angkunan sanasib, saido saparasayan menanggung apo nanambo tanggung. Dari siko kami pesankan. Janganlah mau pek menyaranto. Usah menyadar jemahamun itulah adat pada alam. Masolai yawa petahun. Karena datang dak tahalau kok pipi inggo dak tagaro balam lah satu mencutoi. Kumbang barulang petang pagi manci besarang diuretnya kok gunung hamu dipianggap. Tapi pada pulang musim talampau batabu ajarami di pamatang buruang namindak melewek lai murai pun haram menyilaunya. Antah kok kuncik menonggoi tampan kejadi bungulu. Contohnya sudah badan kita menjadi orang laki-laki. Tak sia orang gadis salah talukih di tapak tangan janjian saja ada ulunya masuk di rahim bundukan doang. Itulah nasib kang namohan. Untuang dan usah bisa saja. Bukan tu ambo takut mati stan hilang dan tidak digamangi. Kita akan datang dari Allah kembali kayaknya. Nan bedo mua berpanjangkan iduit mengumuh bandua saja. Tak sesuai anak kemanakan bado seorang berkuliah yang memandang diri tak dulu. Kok buliah pinta ke pintu. Nyampang luluh doa jokawa, capeklah baa dipanggiannya. Oh bulan pai dan hilang mentari bau dan lucu. Nak lapeh baban di dunia dia kira hanya tuku elok buat tertanggung. Menurut orang cadiak pandai nan balu buat dalam DAK bapincuran janiah dek budi saya nyelandai jepi tua. Adapun didik laki-laki ko tabagi tiga zaman. Manolah zaman nan tiga, pertama zaman kudo pacu, kedua zaman jawi pembajak, ketiga zaman kucang tua. Ba'a berito kudo pacu. Awak gagah bulu bakilek, badan gampa kepala tagak, ikut tegerai menyalasai membalik gabang di kudo. Makannya rumput pilihan basabi di pagi hari sadang ngalake-lake ambun layu sahalai berbuangkan. Daunnya pangarang pucuk nan randah gatia-gatialan lama ado manis tabau itu makanan patang pagi. Dadak batin tiang alwih-alwih batampi ndak baratah sudah batampi baindang pulo alwih nanelok dipakasai. Minumnya dari yaya tumbuh di ulu mangko disawak janiah bagaikan naya mato ditampuang di pasugadang. Baru saja keluar kandang sikit bermain nate bawah digosok menurut rabah bulu tersonsang disipak kanyo. Pandanglah pulo palanonya. Kain biludu merah jambu basulam jobana ngameh takanak rendo ampek sagi ambu-ambu babilang sudui. Pilin bepilin tali kakang sajalan banang 7 rupo harago nan tidak taharagoi harago timbang jenagari. Joki memapah ke galanggang diracak lalu dipacu. Manduo cendolarinyo salangkah pantang ketinggalan setapak haram kalintasan. Sorak jesurai jadi bungo riwah latapuak kuliniang. Barabui urang nak membali, joko ditukai lok bana main buah hendak labaa. Salang sebanta jadi juga ketampang mambiak keturunan. Itulah masuk menjadi anak muda Ustaz. Hati gadang pikiran kambang geleng bak geleng sirih rareh lonjak serupo labuannya. Tansano bumi ado batampuak di jenjangnya sebelah tangan. Tak ado kandak nantak dulu, pantang pintunya tak balaku. Sebab maneh sayang bapak pun kasih mamak lah satu memanjaukan kari je baik yang petagak. Tindak pangana masuk itu, selain menggili-gili badan maradai kian kemari,
Nan gadih makanan kijo narando ka masak gemay disapu di bulalangnya ditagah ka di solangnya awak kan santiang dia nyurang. Adapun masunan kedua adalah masu jawih pembajak. Pagi-pagi keluar kandang dihalau ke tengah sawah tadayuak jalan di Pamatang. Lalu laki pasangan nateh kudua disandang kayu bajupang mengganyui tali katayu di elo singka pulang pai. Marancah diluluak dalam malangkah tatagun-tagun barek dan tidak takatukan dek baban di kayayu. Kudua luko angok balasaulah guyah sagaloense raso kalarak kesandian. Tapi usahkan panek kawaranti lacuit berapi suak kida cambuit pemain nateh pungguang. Salasai sawah nan bunta, baraliah ke sawah panjang berpindah pulau ke Nalawek berbilang pir yang disudah. Kurang makan awak kok tagak, pasangan tak lapeh dari badan. Kok manjulai rumput di Pamatang, kok ijau bana daun jaguang jauh nan tidak kata jangkau taragak sama dikaluakan. Hari patang bajaklah tangga di pawi di tepi ladang. Diganjua ke rumput banyak, tak cinto je batuang batuang daun linta buang rampak mudo. Ulah dek tambang batu namkan dian sua saja rumput bayi. Sadang mengunyah-ngunyah pawa, datang bubalo mahalaukan bararak kabaliak pulau. Kok bagageh bana masuk kandang, ilalang masih menantikan di mamah sepanjang malam menunggu hari ke siang-siang menyandang bajak dulu. Baitu babilang musim. Itulah masuk menjadi orang gadang stan. Sasudah memikul tanggung jawab membawa beban rumah tangga. Mula-mula yo takah biasa. Kok payah awak di pasar, kok panik badan diparak pulang ke rumah dapet ube inyo kalai ke penama. Alun kenaiak nyola galak, basonsong jemulik manih bajaput sehingga janjang. Awak duduk ayat talatak nasi barasuk bahidangkan makan baradok papandangan. Kok amba bana garam gulai agak kurang lado sambanyo, namun de ulah galak tak sudah kecepoh duduk nama gilo. Maka lama lah jari yang pada limpo goreng maco rasa denden. Makin mabudek makin kami genyong membuat galinggaman si ginjang membawa luar. Ibarat memancing ditunggu air, umpan taserak ditanuangi duduk menjongkong di tapian sambil memandang gaya-gaya. Kadang bersiwa-siwa ketek tali tagang piapuang hilang disintak juaran tinggi-tinggi. Kok tak dapet bana ikan puyuh stand di denai ganyuit namparalu kecipu air nama nadia itu parangai laki-laki. Alun cukui semua jaguang mulai berubah saleronya. Nan ganja-ganji bakanda kanan sari-sari nanya minta. Rupanya beliau dalam hamil parangai pajatu agaknya itu kan gali kang mengandung. Bulan cukui bilangan sampai tibolah orang nanti-nantilah laia supiak ketek sarawit bana jemamanya. Tambah halek tambah hidangan pesisian nanya tengah jalan bendi laju maidokan. Cio rumah baru kalansai, kredit TV alun nabi rekening lampu hampir tibo. Kini utang kebi dan lama nanti rumah sakit mesti dibayar pitih na alun tentangan. Unju anja sepanjang jalan bak kacang dia pikir. Anak baransua gadang juo, lah agak talai nasi masak, kurang licin tareka baju biliak naninda arun lai. Laya pulau anak kedua batungkeh anak ketiga nan kampek datang mencogok nomor 5 sadang tabangkalai. Babilang tahun kemudian standa labe candonya buah batangkai batandan-tandan runduak ladahan memikuannya raso kesakah kaparean. Ini anak nan tua di SMP, nan nomor 2 tamai SD adiaknya di kelas sampai nan di bawah lah kelas 2 si bonsu dapat masuk TK. Mandehnya langganan dokter sure ranggae di pulau rusana dicari laki kemanakan dilamar orang. Di kampuang sedang membangun, maka jangan nampak kuruh di baju jarang usah tersingit mularek pulang agak sesebiang satu. Iko rirayo ke-30, baju baru ndak boleh hindak nan entah wajib hukumnya. RT Yuansip menyesatkan ni peda tak dapat janji pajak iko yuran itu. Sadonyo pitih. Pitih jo pitih sekali pitih tan. Iyo kok lai kapa gadang pesisia kurang ngari elok angin selesai. Ndak taraso lapi ombak kalalok sanang nang kodohnya. Tapi coba bayangkan, sakironyo bidua tetek muatan sare pandayong bilah lapuak pulau. Badai turun pedoman kalam meliwak-liwak tiang tangah sapah patang kemudi menanti karam menyolai. Kok sampai baranak 78, kamanakan bapak indah awak nan surang pagantuangan. Di sawah pangkua balabiah dilapiak tindan tak cukup. Tantu kabadarak darak tak dapat pikir badan tuan dan tuang dan tuang dia usuak kamala badan kabatenggang.
Siko bana cok terambau. Nan manggaleh ke basigalia, membali sukek balanjuang menjua gantang bapape. Kurang sepasa di panguanyo imbak samang bekicuah. Nan tani baparak laweh, karambia orang dipanjeknyo kulit manih di kubak tagak. Angku tukang mencilok kayu, angku labai baca gayat, jadiak pandai geser ke geser. Kok guru makan kemuri, tagagau-gagau ragayaknya. Sapiak pulo demak supir, main mato jo orang bengke, dirubah angko kuitansi underdeal nalam mojo. Kok pasisian naik di jalan londong sadonyo masuk saku bilalang dapet siang. Pareman nupai jodu balang lain pulo tu masaiknya. Siko lah bagak bakaukan hariak garatak jodu lalang sekali-sekali main tangan. Nyampang kut tibo di pegawai menyamun di ujung pena menepok di dalam buku jongkek kian kepoh kemari jilek ateh daram ke bawah. Kok nan banyak menekuk nomor info ke info ditalaah karasian picayoban orang gilo tuan alahnya. Taradok nan jujur luruh tabuang iman taguah malu pun taba maku tangguang kalah iblis mengetalang. Basaok tangah dua itu bak banda tunggang kaulu dalam kateh kaki Sarawak. Lah pirang kupiah hitam menyabut nasi kini laci tangguang rasai kaladek sultan menjadi orang laki-laki. Analah dusana orang pendana. Kasabui zamanan ketiga ialah masuk kucing tua. Baalah pulau curitonyo dangalah kisah dipapakan simakkan bananya ternyata. Lah kan nasib dek kucing tua, bulu kusam tumpak batumpak ikut kucuit meleo lantai tulang punggung elok detong. Kuku majasa yang lah tangga mancik dan tidak sagan lain. Naigwi-egwi nayak janjang lah suko bapaneh pagi. Ilo kadapua tengah rumah badiang di sudut tungku bagal luang dia buangi. Baru balego cawan pinggan mendanga garacak gulai mato nyalang kalingo tagak melompek mengiong panjang. Ibu nan ketek mencuekkan datang nang gadang malangkahi mesek dan naik kerajaan. Kurang lah jajok kesadonyo baru melewek lidih tibo ditaruah apo ke gunonyo tiok di usia tiok pulang tak tama kapailai. Kok taraso awih jalapa nanti kan orang makan dulu. Pilih rimah dilapik pakame siso tulang ikan. Nyampang lain nasi balabiah. Itulah rasa kiawak tarimo di suku hati. Itu pun ngecokkan itu buat. Tak cemo mencilok sambalnya to si balang nambaulah kucing ini tambah parangai. Hukuman nawak menerimo dek takut mengaku saja. Badan letai yang ngok bagaruah. Indak tagarai nayak parang. Usahkan mancik ke ditangkok cacak jatuh. Indak tacakau kepuyuk lari. Indak talalah taga salero tajam juo. Apo ketenggang kucing tua. Itulah misalnya umpamostan, tapi di badan nenggi gini. Awak rangki ati paibo sakit tak urang nambah tanyo. Upek cara coba katutuh hariak keganti minum pagi cucu lah satu mengatakan. Kok naik kutiko orang makan, jo tunjuk menyuruh lalu taruh ke dapua ke belakang. Kabat minantu sedang di meja patah salero sultan makan terganggu begindo lalu siang. Dek batuak kengkong bekengkong bak bunyi senapang masin. Lah dua kali menggulung rokok, baru mencogok nasi langkok panuah berisi priangkan so tak mungkin bertambah lain. Hari malam kan tuak pun tiba, maraok di bilik dapur sesimpang jalan ketungku di rusuh arak-arak piliang. Anak minantu di kamar muko, si nenek di cucu di bilik tengah awak mendapat umur pincik di sudut paliang belakang. Tapi samantang pun baik tuan. Kok tiba di panggung di bioskop ikolah kalas paliang mahal. Kok tiba di main bola tagak di gol pintu gawang menjadi kiperang namuhan. Dan sano di dalam kantua siko bana ruang direktur balirik satpam jago pintu. Taga di dalam rumah tanggo stan nikolah tampek paliang sadiah. Daerah terlarang bagi tamu daerah angker de Minantu pondok derita carut ini. Tapi kabaju. Itulah jinih parasayan nasib meenggi barapakan entah berdiri dan bersurang. Anda dolai lalu delo saruang bakalumun giriang gumiriang ayam mato mana buat banta tak saruang antah kabilo kalarainya.